Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis Bukhari Muslim, Sayyiduna Abdullah ibn Umar dir ki Rasoulullah sallam finn dir, Inna Allaha, an verite Allah Taala, la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah Taala, li pa ras konesans depi so bann serviter, enn kalite arasman, desire, tire. Pa koumsa sa. Walakin, me, yaqbidul ilm bi qabdil ulama. Me, li terminn ilm, li fer ilm fini par lamor, par lamor bann oulama, bann savan. Nou, nou bann etidian, nou. Bann savan, mwa, mo konpran kouma Sheikh Bin Baz, Sheikh Uthaymin, Sheikh Albani, e ankor ena boukou dan tou bann pei, pa zis dan Larabi. Sa bann la bann savan. Alor, avek zot lamor, pli ale, pa gagn ranplasan. De ce fait, lalimier konesans la, li amwindri, li amwindri, li amwindri, vinn tigit, vinn tigit, vinn tigit, ziska ki li pou tegn. Walakin, hatta idha lam yabqa alimun, ziska ki pena alim, savan, din ditou, ki pou arive la, ittakhadha an-nas ru'asa'a juhalan. Bann la pou pran bann ignoran kom zot sef. Zot pou pran bann ignoran kom zot sef. E sa, nou deza pe trouv li sa. Fasu'ilu, lerla bann sef dan vid la, bann dimoun dimann zot, fa aftaw, zot donn fatwa, zot reponn, bi ghayri ilm, san konesans. Zot pena konesans, zot done. Zot dir sa, zot dir sa koumsa, koumsa, koumsa. Fadallu, de ce fait, zot perdi sime drwat, zot al dan sime erer, fa adallu, wa adallu, e zot amenn lezot dan sime lignorans. Zot tom dan lignorans zot mem, e zot amenn lezot dan lignorans.